Marketten bir sürü alışveriş yaptım. Şimdi bunları dolabıma yerleştireceğim. Ama mutfağımın haline bak. Darmadağınık bırakmışım. Şurada bir sürü bulaşık var. Önce bunları halletmeliyim. Hemen bir temizliğe başlıyorum. Önce bulaşıklarımı yıkayacağım. Baksanıza bir sürü bulaşığım var burada. Bardağım var. Burada yıkanmamış bir tencerem bile var. Hemen bulaşıklarıma başlamalıyım. Na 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 na. Na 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 na. Bulaşıklarımı yıkıyorum. Bulaşıklarımı yıkıyorum. Na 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 na. Şu tencereyi de alalım. Na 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 na. Hepsi tertemiz olacak. Hepsi tertemiz olacak. Na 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 na. Bulaşıklarım bitti. Hepsi tertemiz oldu. Mutfağım tertemiz kokuyor. Hepsini buraya yerleştirdim. İşlerim bitti sayılır. Şimdi son bir şey olarak şu yerdeki halıyı silkeleyeceğim. Balkonumdan silkeleyebilirim. Evet, halımı silkelemek için hazırım. Öncelikle biraz yukarı çıkmam lazım. Hop. Evet, yukarıya kadar çıktım. Şimdi silkeleyebilirim. İşte bu kadar. Şimdi aşağıya ineceğim. Hadi bakalım. Hop, hop. İndim. Şimdi mutfağıma bu halıyı sereceğim. Halımı da serdim. Her taraf tertemiz oldu. Artık biraz dinlenebilirim. Dinlenemem. Çünkü aldığım eşyaları dolaba yerleştirmeyi unuttum. Daha onlar var. Bir dakika, kapı çalıyor. Kim o? Benim Chelsea'cim, Nilo'ya. Nilo'ya gelmiş. Hemen kapıyı açayım arkadaşıma. Hoş geldin Nilo'yacığım. Geç şöyle otur, dinlen biraz. Nasılsın? İyiyim canım, sen nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Biraz markete gitmiştim de birkaç şey aldım. Ama baktım ki mutfağım pis. Önce dedim mutfağımı temizlemeliyim. Eline sağlık, tertemiz kokuyor zaten. Sağ ol canım. Bir şey içer misin? Yok, hayır içmeyeceğim. Ne yapıyorsun diye bakmaya gelmiştim. Belki dışarı çıkarız diye düşündüm. Şu an çıkamam tatlım. Marketten aldıklarımı dolaba yerleştirmem lazım. Ayrıca biraz yoruldum. Kızmazsın bana değil mi? Yok, kızmam, merak etme. Ben de Maşa'yı ararım. Tamam, teşekkür ederim canım. Ama sonra söz çıkacağız, olur mu? Tamam canım. Yardım istiyor musun? Hayır, hemen yerleştiririm şimdi. Bakalım sepetimde neler var. Marketten ne almışım? Ekmek almışım. Bakın, bu da esmer ekmek. Biraz kahve almışım. Dondurma almışım. Bir kavanoz bal. Ve meyve suyu. Hadi şimdi bunların hepsini dolaba yerleştirelim. Dolabımı açıyorum. İlk olarak dondurmamı koyuyorum. Meyve suyumu. Üst tarafa ekmeğimi koyacağım. Ve diğer ekmeğimi. Ben esmer ekmeği çok seviyorum. Çok sağlıklı. Kahvemi. Kahveyi dolaba koymuyorum. Onu yukarı koyuyorum. Ve bal. Bal da dolaba koyulmaz. Balımı da yukarı koydum. Dolabımın kapağını kapattım. Ve işlerim bitti. Yaşasın. Artık dinlenebilirim.